Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Ha'u-nia maluk timoroan sira iha mundu tomak. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Maluk doben sira, ita tama ona ba domingu, sestu domingu tempu komún. Monu iha domingu ohin nian, dia 12 de fevereiro de 2023. Evanjellu foti husi Evanjellu São Mateus, ne'ebé mak haktuir hanesan ne'e. Naruk uitoan, maibé ha'u hakarak leva imi hotu atu rona para ita reflete hamutuk. Ita tama kle'an liután ba fuan ka korasaun ka konteúdu sentrál Evanjellu nian. Evanjellu haklaken mai ita. Iha tempu ne'ebá, Jesus lia tun ba eskolante sira: Imi keta hanoin katak ha'u hasai tiha lei ka profeta sira. Ha'u mai la'ós atu hasai, ha'u mai atu halo ema kumpre loloos. Ha'u dehan loloos ba imi, maski lalehan ho rai lakon, lei baluk ida mós sei la lakon, sei kumpre hotu. Ema ne'ebé la halo tuir ukun-fuan hirak ne'e ida, maski ukun-fuan ki'ikoan, hodi hanorin aat ba ema, nia sei sai ki'ik liu iha reinu lalehan. Maibé ema ne'ebé moris tuir didi'ak ukun-fuan, hodi hanorin mós maluk seluk, ema ne'e sei sai boot iha reinu lalehan. Ne'e duni ha'u dehan ba imi, imi-nia justisa la'ós liu karik eskriba ho farizeu sira-nian, imi sei la tama iha reinu lalehan. Imi rona dehan ba beiala sira ne'e: Ó keta oho, ema ne'ebé oho sei hetan justisa. Maibé ha'u dehan ba imi, ema ne'ebé laran nakali hasoru nia maun-alin sei hetan lia justisa. Ema ne'ebé bolu nia maun-alin beik-teen sei tama iha tribunál Sinédriu nian. Se bolu nia maun-alin ema aat sei hetan terus ahi. Ne'e duni, ó atu hasa'e daudaun karik ó-nia buat karan iha altár fohon, ó hanoin kona katak ó aat malu ho maun-alin ruma, husik hela ó-nia buat karan, bá uluk dame malu ho nia, hafoin mai hasa'e ó-nia buat karan. Ó dame lalais tiha ho ema ne'ebé imi na'in-rua haksesuk malu, molok imi tama iha tribunál. Keta halo be nia fó ó ba juís, juís fó ó ba guarda, guarda hatama ó ba kadeia. Ha'u dehan ba ó, ó la sai husi ne'ebá to'o selu doit ikus. Imi rona ema dehan, keta halo adultériu, maibé ha'u dehan ba imi, ema ne'ebé kaan hateke ba feto ida, nia halo pekadu ho feto ne'e iha laran. Ó-nia matan loos dada karik ó ba salan, fokit sai tiha nia. Soe ba dook, di'ak liu ó lakon ó-nia matan ida, keta halo be ho ó-nia isin-lolon tomak monu ba infernu. Ó-nia liman loos mak dada karik ó ba salan, tesi tiha nia, soe ba dook. Di'ak liu lakon ó-nia liman ida, keta halo be ho ó-nia isin-lolon tomak monu ba infernu. Mós ema dehan, fó sertidaun divórsiu ba ema ne'ebé soe nia feen. Maibé ha'u dehan ba imi, la'ós tanba moris aat mak ema ruma soe karik nia feen, nia halo sala adultériu. Ema ne'ebé kaben ho feto ema soe halo adultériu. Imi rona mós ema dehan ba beiala sira, keta haluha halo tuir buat ne'ebé ó jura. Ó sei kumpre buat ne'ebé ó jura ba Maromak. Maibé ha'u dehan ba imi, imi keta jura. Keta jura ba lalehan nu'udar Maromak horik-fatin. Keta jura ba rai nu'udar Na'i nia sama-fatin. Keta jura ba Jerusalém nu'udar liurai boot nia sidade. Ó keta jura ba ó-nia ulun, basá ó labele halo ó-nia fuuk ida mutin ka metan. Imi-nia liafuan loloos hanesan ne'e: Nune'e, nune'e, la nune'e, la nune'e. Liu fali ida-ne'e mai ona husi buat aat. Maluk doben sira, Lia Maksoin. Ha'u maun-alin, inan-feton, biin doben timoroan sira. Evanjellu ida ohin todan loos, provokativu, bolu ita atu haree fila ita-nia moris. Ita tama ona iha fulan Fevereiru, segundu mês tinan 2023 nian. Jesus, ita reflete buat ida de'it tuir loloos, katak ita tenke hamoos ita-nia fuan. Ita haree ita-nia rai, sidade Dili laran, buat ida bolu divórsiu, buat ida bolu uma-kain barak naksobu. I husi krime ki'ikoan sira, krime doméstika, ema baku malu, ema estraga malu ho maneiras oioin, ema odi malu, ema vinga malu, Ema hadau malu rai, ema hadau malu pozisaun, ema gosta fali ema seluk nia feen, ema gosta fali ema seluk nia la'en, ema halo perselingkuhan doméstika, perselingkuhan iha departamentu, iha kantor-kantor sira, iha ofisina sira. Buat barak Jesus konvida ita, ita hotu. Se karik ita monu ba perselingkuhan sira hanesan ne'e, ba imi la'en sira, ba imi feen sira, konverte ba, arrepende ba, hadi'a moris ba, fila ba ó-nia feen kaben, fila ba ó-nia la'en kaben. Ema balu entende sala fali, dehan katak agora daudaun ne'e igreja bele fó ona kebebasan, liberdade be, atu ne'ebé mak kaben tiha ona igreja ne'e, bele kaben fali, lae ida. Igreja la fó took ida de'it, Santu Padre Francisco la fó took be izin ida ka lisensa ida katak ema ne'ebé maka husik nia la'en kaben, nia feen kaben ne'e, gampang de'it ona, fasil de'it ona be nia tenke bá kaben fali igreja ho mane kedua ka mane ketiga ka feto kedua ketiga, lae ida. Iha de'it asuntu anulamentu. Ne'e iha. Maibé iha nia prosesu ida, tenke iha nia prosesu kanóniku ida. Ita la halo buat sabraut de'it, lae. Agora ita ohin loron moris mentalidade globalizasaun moderna nian, ema la respeitu malu, ema la rona malu. E Jesus dehan tan, ó-nia fuan tenke moos, ó, ita bá misa domingu-domingu, ita rona omilia sira, ita reza tersu, ita lori na'in-feto tama sai uma, ita sa'e Ramelau, ita bá santuáriu sira, ita vizita gruta sira, buat hirak ne'e hotu furak tebetebes, kapás tebetebes, ita tenke halo duni. Maibé Jesus ohin konvida ita maka ne'e, check fali, haree fali ita-nia fuan. Ó-nia estadu da alma oinsá. Ó-nia dispozisaun da alma oinsá. Ó-nia dispozisaun interiór oinsá. Ó-nia dispozisaun, ó-nia fuan ne'e oinsá. Nah, dehan katak tipu fuan saida mak ó iha. Fuan ida be hirus ka, hirus lalais, xateadu lalais, tolok lalais, ódiu, vinga, estraga, lakohi diálogu, lakohi ko'alia ho fuan mamar, lakohi ko'alia ho ulun malirin, ita reaje lalais, lalais, ataka malu iha Facebook, buat mundu perselingkuhan nian, buat segredu família nian, buat segredu konfidensiál entre amigos, entre família, entre maun-alin, ita fakar hotu iha Facebook. Ita sai tiha sosiedade ida be, ha'u dehan be, sosiedade barata ida, sosiedade ida be, sosiedade manusia purba nian ne'e. Ita lakon tiha ita-nia konsiénsia atu tetu sasán sira, atu diserne sasán sira, wainhira ita lori ba públika, wainhira ita lori ba kesar malu, wainhira ita lori ba iha tribunál, wainhira ita lori ba iha Facebook. Facebook agora sai tiha tribunál ita-nia moris Timor nian. Buat hotu-hotu, buat hotu-hotu ita halai ba Facebook. Trata malu, insulta malu iha Facebook. Maluk sira, Jesus ohin konvida mai ita. Ko'alia kona-ba adultériu, ko'alia kona-ba estraga malu, ko'alia kona-ba oho malu, ko'alia kona-ba duun malu, ko'alia kona-ba bolu malu beik-teen, ko'alia kona-ba hadook malu. Liafuan ida de'it, maluk sira, iha 2023, tinan todan ida mai ita mak ida-ne'e. Oinsá mak ita buka atu halo reunifikasaun familiár, reunifikasaun entre povu, reunifikasaun entre grupu, reunifikasaun entre viziñus, reunifikasaun entre amigos, amigas. Buat sira be naksalak, be sabraut, ita bele halo loos, ita bele hadi'a, tanba saida? Na'i Maromak fó mai ita, ita-nia intelektus, ita-nia kapasidade intelektuál atu hanoin, atu diserne. Maromak fó mai ita mós ita-nia konsiénsia atu tetu, atu sente, atu rekonekta, atu sai fila fali, ita-nia konsiénsia sai fila fali hanesan vós interiór, sai fila fali hanesan luz interiór, atu reorienta fali ita-nia moris. Ita-nia konsiénsia ne'e Maromak nia lian rasik. Wainhira ita rona ita-nia konsiénsia, katak ita rona fila fali Na'i Maromak nia lian be ko'alia mai ita, liuhusi ita-nia konsiénsia ida be hanesan vós interiór, i hanesan mós luz interiór nian. Ita husu grasa maluk inan-feton doben sira, maun-alin inan-feton doben sira, iha ne'ebé-ne'ebé. Imi sira ne'ebé mak moris iha nakukun relasaun familiár nian, moris iha nakukun bairru nian, moris iha nakukun imi-nia ofisina nian, moris iha nakukun pozisaun nian, moris iha nakukun relasionamentu entre feen no la'en nian. Buka atu entende problema sira. Labele haree problema ne'e pedasu por pedasu. Haree problema ne'e iha ninia maneira ida, iha ninia eskopu ida, ka iha ninia tamañu ida, ne'ebé mak luan. Ita tenke observa problema ne'e to'o nia abut. I rezolve problema sira ho fuan nakonu ho domin. Dezeju ba imi hotu um bom domingo. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.